Жабылла кәскіл детса тотал тағылы 15 үліхеттәг үлебі сүрін қайысқатнан оғыны етқаны түнен сайынлары ол күрдік спортивный залы ақпыт, спортивный оны игровой площадкаларда ақпыт, итәшілерінен үрдік категориялы ақ педагогтар үлелейлер, үрдік анал үйеректәг физурук итәшілі ақпыт. Оғылыр күннеті себейхей ағынан ағылдар ол күрдік түңілі үйт заводуттан суарат, йогурт, үйт ылабыт, палоскайттан морков, сүбекілі хортуоска ағалтарабыт. Онын оғы сөптеқті сайдарыгар, үйнерігер бары условия бар. Детсат екі группалақ, оны оғы соға хүлдер білді группаға, бияқа детсат местетін тейбет болағын проблемы тосуық, оғыны кесағын толлағына детсатынан қатшы ебіт.